Bonjour tout le monde, salut les potos, salut les pototes. Non, je déconne. C'est Monsieur Ronflex. Aujourd'hui, on se retrouve pour une ouverture Pokémon collection de Monsieur. Oui, j'ai dit Monsieur Arceus. Arceus, le dieu des Pokémon. Quelle connerie. Je déconne. Voilà, Monsieur Arceus. Tout ça. Tout ça. Qui est très beau. Qui est très beau. Allez, je vais ouvrir ça. Voilà. Regarde promo. Cela. Arceus c'est un type normal, hein, ils ont mis. Ok, d'accord. De l'autre côté, le petit pins de Monsieur ou Madame Arceus. C'est pas mal. Ouais. C'est mieux que les autres. Un Dracofeu Florizard. Un rouge et vert. Faites votre choix. Tac, j'enlève ça. Comme ça. Et le petit code pour vous. Commencez par Florizard. Un, deux, trois. 1, 2, 3. Oh. On a un Rarakayu. Énergie eau. Un Krabi. Qui est tout heureux. Fantominus. Un seul gamin. Un Mustanfer, un Soda, un reverse, on a Lipotou, derrière un Macogneur, elle essaie de traquer Macogneur, ou Macogneur fait le contraire, on a un petit Deden qui est d'or, et derrière on a un Florizard X. Très beau. Voilà. Côté, je mets ça. On continue avec un Krabi, Fantominus, Meowth, Ramolos, Mistigris, je crois, ouais. Clem, Crésacier,
d'un Pokémon, j'ai fait évoluer en magnifique Babilusion. Et derrière on a un petit Pikachu. Et encore derrière on a un on dit des chants français. Je sais plus. On a un Galopard derrière. Un Galopard. Et voilà. Bientôt terminé cette ouverture. Voilà. On a eu la promo de Arceus. C'est pas mal. Nickel. Tac. Et on a eu un Florizard X. Et voilà pour cette ouverture. Je vous remercie de l'avoir regardé jusqu'à la fin. Laissez un commentaire, un pouce. Partagez la vidéo si vous voulez. Abonnez-vous ceux qui le souhaitent. Je n'oblige personne. Et voilà pour moi. C'était le mot de la fin. Merci d'avoir regardé la vidéo. Bonne journée, bonne soirée, bon après-midi. Je sais pas à quel moment vous regardez cette vidéo. Et à quel moment elle va sortir. Et voilà. Je vous dis au revoir. Je rends l'antenne. Et à vous les studios.